Ipi sa ha? Jerum. Asoya jerum dam. As, nangin na chan le ta ya, na nu na tan sa. Ha? Go. Akang ham. Akang to na. Ai khat. Akang to alhagu to agil ho chu na. Atuma o. Bol de. Tui ta. Chu mo bol bol hi o na bol thei lhon lou le. Phaten ka them chu lhon ta nangni. Nangni pu cha. Nang jong mi upa, na pu jong mi upa. Pu lai e ka koi lha dam. Ha? Na pam langa o. Kithem chu ta o. Ha thau am. Apo an hon diu chu na. Ha? Chu chu atuma sola an hon tha le di te lou di o. Hitabang nam tui tu nam. Tui tu nam. Nge jot de. Dong na lai bo. Thel lin lin na ta nam. Pata kei cha tui ta na hon diu. Kei to he. Hon ngau ka chi dia na. Ne khop diu na. Ole cho bo di, cho be diu ham. Thing ne ve ta na. A tui na thei thin ngai tu ta. As, hicha sung jong hi fencing bol na dinga ka kikoi hi a. Galin hin lap to, sum ka nei lou to. Hilanga ka chapa in ipi sim go tam khe lou sung, a kikoi lum lou che na phit lha a. Hita hi i koi pi kit le. Hiti ka hi jing ve. I dong muna, hichi guha jong hi. Ka te tui tam tam na lai na. Pai! Mo bol bol hi ta vang. Ipi ham meithal mo kap ma na kap mo. Nangol in ngol hi ta vang. Ka king e. Mungsan hon gal he ti vin. Gari kang pu ke jo, pu in pu ke en tin. Gari kang pu ke jong le. Kiking. Vaton in. Chomkhat laiya vaton in. Ka sei nom mo dan na. In kiang te in to kikah a khu nanu in baltin khat na hi bu ni koi na. Vaton te hin an chut lhu va an chut to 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 ti chu. Nanu hui lam ham agin khun ja lo ham. Ka ve loi tang. Ahin ti in ti kong hi. Kang chela ka lai do ka ve na he le. Vaton te pha na lunglhai sela khung a. Nang jong hi vaton in. Baltin a chu ging jong le. Hita pi num ham ka ti le ama jong anui jat dan dan. Chi chan bu chu hi. Lo. Tui tan hon ta o ka chi e. A sil chu ga ne te min lu kha le. Tin ga dom te a sil chu. Acha. Tui di e.